Og það hún Árný Lára. Ég ætla að breyta hérna og hafa svona smá jólastíð bara undir. Alltaf voru gaman. Árný mín, ertu þarna? Ég er hérna. Hefur ekki hafa smá jóla? Jú, mér líst rosalega vel á það. Spurning. Herðu, það nú búið að vera sig hvað að gera þarna hjá okkur á Hvolsvelli. Og í nágrenni. Og í nágrenni, já, bara í öllu sveitarfélaginu. Já. Það má nú bara minnast bara fyrst og fremst á barnakór Hvolsskóla, en þau voru að halda jólatónleikana sína í Krosskirkju í gær. Já. Og Krosskirkja er niður í Landeyjum. Þannig að þau voru að svona, já, fóru með að buðu upp á svona skemmtilega og hátíðlega stund, bara niður í fjöru liggur við. Það hefur verið skemmtilegt. Þetta var rosalega hátíðlegt og hérna, við vorum með góða undirleikara með sér eins og Guri Hilstað Ólafsson, hún er hérna trompetleikari, og svo náttúrulega kórstjórinn þeirra, Ingibjörg Erlingsdóttir, sem heldur utanum starfið þeirra alveg bara með þvílíku myndarbrag. Og hérna, það var alveg full kirkja og rosa gaman. Það er frábært. Þetta er nefnilega rosalega skemmtilegt og hérna gaman svona í jólaundirbúningnum að geta hlusta á þessa flottu krakka. Já. Úr skólanum. Sest aðeins niður og hlusta á flotta tóna. Einmitt, slaka aðeins á í undirbúningnum. Já, ég tala nú ekki í kirkju, maður slaka nú best af þar. Maður slaka best af það. Nákvæmlega. Og eitthvað meira sem var á döðunni? Nú í hérna tónlistaskólinn Rangaenga, þau voru með jólatónleika líka í hérna núna í síðustu viku. Já. Og þetta er, maður getur eiginlega ekki hægt að tala sko hvað þetta eru flottir krakkar hérna og þau eru öll svo ótrúlega góð í því sem þau að taka sér fyrir hendur. Maður verður bara svona hálf meira að hugsa það sko. Já. Kóttu bara með það, láttu vaða. Á ég að fara að skela í byrni. Nei, það er ekki að rósa þessu krökkum, það má endalegu skýra því. Já, ég held það og bara, hérna, það er nauðsynlegt að við veitum líka hvað þetta er að skila sér út í samfélagið. Já. Þannig að við erum óbúslega ánægð með okkar krakka. Já. Ég það sést alveg, þú hálf tárast í byrni. Já, ég er bara hálf meir í byrni. Já. Er svo nú eitthvað framöndan? Það er til dæmis hérna ungmenna jólaball? Það er ungmenna jólaball hérna núna á föstudaginn í Hvolnum. Og það verður alveg svaka stemning með stuðlabandinu. Já! Frá Selfossi? Frá stuðlabandi frá Selfossi. Er það ekki svona blandi póka hljómsveit? Já, en virkilega skemmtilega. Það er engin svikin að þessu bandi. Alls ekki, þannig að ég held að þetta verður bara, við hvetjum alla krakka. Þetta eru sérst fyrir krakka sem eru fættir frá 1996 til 2000. Og þetta verður örugglega bara svakalega flott ball. Það byrja kl. 20 í Hvolnum. Og það er meistaraflokkur KFR sem er að sjá ballið í samstarfi við félagsmiðstöðina á Hvolsvelli. Það hefur alltaf verið rosalega gott samstarf þar á milli. Já. Og hérna meðavið er krónu 1000. Þannig að, og innifalið í því er happadrættismiði, þannig að það er aldrei að vita hvort þú fáir eitthvað skemmtilegt fyrir mæta. Það er æðislegt. Ég held það. Ég bara hvet alla krakka til að mæta á það sem eru á þessum aldri. Algjörlega. En hvernig nú eru 6 dagar til jóla, Árný, er ekki stemningi bara góð þarna hjá okkur? Það er rosa góð stemning. Við hérna á skrifstofunni til dæmis erum með tiltæktardag í dag. Já. Reyna svona aðeins að hérna, komast út úr patrónum og gera smá jólastemningu, þannig að hér óma jólalögin. Að sjálfsögðu. Það er alltaf gaman, sko. Taka smá jólahringirningu hérna? Að það verður náttúrulega aðeins að finna út fyrir nýjárið. Já, það er endur alveg rétt. Ertu búin að gera allt fyrir jólin? Nei, ég er ekki búin að gera allt. Ég uppgötaði í morgun að allt í einu voru einmitt bara 6 dagar og ég fekk svona örlítið svona panik í hjarta, sko. Já. Ég held að þetta náist. Já, hérna, fólk klárar þetta helgina. Já, algjörlega. Og svo, ég meina, kom ekki bara jólin, sama hversu mikið þú kaupir eða... Jú. Hvernig sem það er. Þau koma með allir sinni dýrð og gleði. Ég held þannig blá. Ég held að ég held að jólin kom alveg í rangur sem gestra þó að ég sé ekki búin að drífa upp á skáp, sko. Já, það er rétt og ég held að sé aðalatriði bara að reyna að sleppa þessu stressi og bara bjóða jólin velkomin. Algjörlega. Ég held að fólk ætti bara einmitt að bara gera kannski svolítið bara kósí stemningi hjá sig frekar heldur en að missa sig alveg í stressi. Sammála því. Allra að fá þið skötu?
Nei, ég borða ekki skötu. Ert að Ég fæ mér bara grínast? saltfisk. Já, ok. Þú er ekki verið alveg upp við skötu, eða? Nei, Nei. Við hefum ekki verið mjög dýrlega að borða skötu heim hjá mér. Nei. En hefur þú smakkað hana? Ég hef smakkað hana Já. og þetta er svona, ég veit ekki, kannski er þetta þegar ég eldist, þá kannski verður þetta svona bragð sem að ég á eftir að vera ánæðri með, maður veit ekki. Já. Ég er alveg upp við þetta og það bara kom ekkert jól nema ég fóði skötu. Nei, þetta er einmitt svo margir segja og svo eldar mamma kannski hangikjötið á þorláksmessu og þá blandast þetta allt svona saman og það er jólalyktin. Já. Þetta er skemmtilegt. En þú færir allavega saltfisk? Ég fæ mér saltfisk, svona til að vera með. Já, nákvæmlega. Árný, þetta er síðasta spjalli fyrir jól. Já. Og ég segi bara gleðileg jól, en við ætlum að reyna að hittast hérna föstudaginn milli jól og nýjárs. Já, ég bara treysta á að viðguðinni verði bara til friðs. Já, við treystum á það og þá ætlum við að fá alla fréttaréttara til okkar og svona fara yfir árið á svona skemmtilegu nótum. Það verður frábært. Þetta er skemmtilegt. Árný, hafðu það bara sem allra best og gleðileg jól. Sömuleiðis og gleðileg jól. Takk. Takk. Bless.